paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Unay dagiti agtutubo ita. Tauray dala pataya ben dagiti motor da iti kalsada. Ay. Apay ngay, nagbalin mo ten akasla square dagita matam Enteng. Masuruna ka makakit-kita kadagiti agtutubaw. Anya? Di mo't adda ordinance ti barangay a maiparit dagita. Kuwunbit. Nagtatangke mo ti ulo da. Kasano, kat igatangan mo't ngamin dagiti naganak da iti motorsiklo. Iti rigat na, minors da. Awan driver's license da. Underage da nga road, di awan. Naladaw kan sa itaan ng lukat maray. Ay na, Jack nakaturturog idirabe ay. Agkaralabas ti motor. Anya? Aglilinumbada nga agpatpataray di ta kalsada itirabe ay. Rumbang kumakit, arinabi nga, gronda da parinteng. Kasano, kat alauna aging ka alas 2 sama dayjay. No kasapulan nga agpatpat nagda nga gronda, isaw ti aramidin da. Ha? Anya silbi na kapitan ngay, no di na idaulwan dagiti barangay tanod na. Ay, dituyak pa'y parangan nga agtugaw kung agigop iti kapay. Na, anya dayjay. Ay una yan. Naimbaglakit din ta iti daga apader ti nakaidong paran na. Ay, dahi tanti kunak. Awan pa'y mahilmit da. Ay, win nga rod Ay? Ay, kaasi Jobeng. Ay, agpilay-pilay na magna. Ay na, nagaklaki din no niya napasamak. Ay, makapasuron da kita. Ay, gapo iti nababa a presyo itati segunda mano a motor. Uray ubeng, adan motor da. Eh, dahi tantay ko na da parental negligence. Nagkunang amin nga igatangan da iti motor. Ken palubusan da ida nga agaramat iti motor. Ay, rason ngamin dagiti daduma anaganak. Kat tapno aramaten da amapan agiskwela. Tapno saan da kano amala daw iti klase da. Ay, isumi lagayam taado nga ubing tagar aramat iti motor. Adda pa'y nakita nga uray latalo ti angkas na. Awan helmet da. Ha, gimatang kamot iti motor ba daw? Nalakalang ti pinanggatan ko iti daytoy tuyang. Manungay, 8,000 a pisos lang daytoy. Mayat pa'y lang ti taray na. naa, perdi mo day tadwa nga headlight na. Ay, uray man. Tinaskay na damot motor ta. Kay, tingay papeles day ta motor, igmaw. Ay, awan pa'y kung nadigim matangak. Iyag to ka na, intun mabirukan na. Anya, ay sus, agar aramid kamot iti violation ba daw? Madulamin na ita, violation. Awan tumot lang na ita. Madulamin. Kanayon mat ama ipalagip dayta. No adda barangay assembly tayo. Wen Mare, childrens are not allowed to drive vehicles along the road, Mare. Saan la dayta? Uray dagiti awan lisensyada nga ag-drive, Mare. Awan basol ni kapitan. Ta kanayon na ba't nga ipalagip dayta? Win nga rod Ay, masuron paikit din ni Enteng. Ang buy-buyaan na laang tawan mo't mabalin na. Anya ngay nga raud. Natangkan mo't ti ulo dagita nga ubeng. Ay, win nga rod Mabalin mo't siguro nga i-report yaw. Ay, wen Maray. No adda makaiturad nga agarame. Ay, may kamano ka nga ada motor ng awan lisensya na paray. Dadaal pa'y ti silaw ti motor mo. Ha? Awan protection gear mo. Hindi kan sapay nakiseminar regarding iti road regulations for awareness. Ay, kasano da ita? Ay, agtal na ka man paray. Apay, pulis kaya. Kitsaan may. Imbis ko maatumulong ka amang bagbaga kadag iti ubing o nagtutubaw. Mainayon ka pa din sakit ti ulaw. Nya? Kaya tiyota siyak amis mo ti mangi-report kada kayo iti pulis. Ay na paray, umapal ka lang siguro. Tawan motor mau.
Ay, kondisyon matlangan ti lugan ti barangay, kwaraw. Wan, Uncle. Nasayat. Masapol mapantay agronda ita arabi ay. Kita tayo man no asino dagiti aglinumba nga agpatpataray iti motorcycle. Panagkunak, dagiti ubing manain nga damotor na, Uncle. Aramaten dagayam ti kalsada para iti motor racing. Jak nakita ida, nga madanag ko na, nga ramidan da iti tengat rabi ay, aginggat dandan iti parbangawn. Ay, no kasapulan nga agronda tayo, aging ga iti parbangon. Arami din tayo. Wan, Uncle. No mapanagnakan tayo, nga adda. Ag-report tayo kadag iti pulis. Tapno ada ma-deputize kada kwada nga agkandak iti patrolling dito'y barangay Kabildata. Aw, at tatangag paiso di tayo ang kalintay. Naa, unyag peso ka raw. Ay salbag talaga. Pudno gayam ti atap ni kagawad kwanang. Ay madia talaga kwa raw. Masapol mapasardang na kita nga agtutuba. Ti amok ididamo, di tada kalsada nga agprak-praktis nga agmotor, maray. Ay, wen nga rod ta simentado kan patad ti kalsada ijay. Idi mabaybayag na aramaten damutin a paglulumbaan da. Ay, disturbo iti pannaturog nang runa-unay iti tengat rabi Tidakas na awan pa'y protection gear wenno helmet da. Ay, day takot nga rod, maray. Da magkupayon ako binulbulod dalaang tinaduma motor. Ay, asino matngat at agpapabulod ka dakwada iti motor. Ay, day tatijak amo maray. Di daan mo ti aramidan da dagita at tao. Ay, unayan. Ay, kaslang madanaga na kiti aramidam inteng numapan ka ag-report. Anya? Ay, adu dati matiliw dito barangay. Gapo, taado dagiti adda violation na. Uray pa'y masurunak. Hindi pa ilang nga ipalpalagip ko da ita. Ibagam nga rod no kaano nga adda umay agkandak iti patrolling. Ay sanain. Marwam na kita asoker kinatangkan ti ulo na dita. Na, No matiliw da. Ay basol da. Nagkunang amin na di dagtong pal iti barangay ordinance. Mapansa ka no ag-report ni Kapitan Badong. Anya, Iso asaan ka pa'y laeng arumrumwar nga agmut-motor dita. ay nalabas mo dayta parinting No kayat mo ti makasiguradaw, iparadam pa'y laeng ti motor mo. Ay, kapilitan na kasta Kaano nga nga daw may agtilew? Awan mo't makamaw, angam tinasayaat, ilamang mo pa'y laeng ti motor mo. Sige ito yan. Ay, sinalbag kiday. itaman pa yung magmagnaka nga umay dito, ikabadong. Apay, pudno ayan na pan nag-report ka nun ni parinting iti pulis, maray. Ay, wan, iso aliklikan nyo ti agmotor dita. Da kayo amin nga the violation na. Ay, naimbaglaki day, tanamuak day ta. Safety itan, ti motor ka. Ha? Apay, nilaang parinting may dadautig na. Na, Da kayo amin nga agtutubaw. Liklikan nyo pa ilang ita, at agpataray, iti motorsiklo, di takalkalsada. Kaputa, da ka no umay dito yung agtiliw, iti adda violation na. Magalibtak kayo, tapno saan kayo amatilew. Ay, just kiki, dito aramid na dyan, parintay nga kapitan. Kasano nga, Uncle? Nag-report kayo kadain? Ay saan ko raw? Kun kunak lang da jay, tapno agbutang da. Anya? Anya ko mati mapang ko i-report, kit awam mo't ebidensyak. Ha? Unan niya. Malaksid lang no alaak iti ladawan ni pare Badong. Karaman ti motorsiklo na adadaal ti headlight na. Sa kunto i-report. Yay! Ay, natuyag. Awan mo't ti motor ko di tarwar. Anya, Kano yung batik lang di talikodan ti balay ta. karaman ti tulbag na. Uwin awan mo't ti amo kasabali ang mga ramat.
Isu nga imbate kon titulbag iyan ti motor. Ay, saus. Inruar nga rutin dagiti dua nga agtutubaw. Anya, Nakitak itay bigat da buyet kanti kadwana. Ngam pinanawak ida. anya. Apay di mo laki kinasauidan. Kunak ano kitkitaan dalaeng. Kan maysa. Amok anak katulbag. Tirigat na imbatek jay tulbag. Papayaban na kano pare. Uwi na. Ta ada basol ni Buyet. Nakadisgrasya. Aya, hanya ko matibibiyang ko iti dayta pare. Ay ada Gaputa motorsiklom, di naramat na paray. Anya, Iso adwa kayo kan ni Buyet nga agmulta ita. ay. Hawan ang mukit iti dayta pare. Anya nga awan. Numano ti magastos di na disgrasya na, di bayadan niya. Anya, ay na. Maatake ka din na oras no kastoy laeng pare. Ay tulungan ako pare. Ay basol mau. Ha? Nagkuna ngamin nga ipabulod mo ti motor mo. Minor di edad pa'y. Awan lisensya pa'y ti motor. Ay intaray dala ang timotor ko pare. Oh. Ay just kiki day. Daytan. Di ako yung kukwa iti dinisgrasya ti motor mo paray. Sige, Ha? panawat kayo pa. Nay, kukwam gayam ti motorsiklo. Anak ka disgrasya iti tarakan ko aposa. Nga ipatpatig ko launay. Pusa. Ay agyamanak. Kunak laki din no tao itayain. Bayadan nyo ti pusak iti 5,000. Ha? Tapno sa anak nga agdaram. Sige. Bayan nyaw. Takasaritak taw dagiti naganak ni Buyay. Ay, apay nga may nga garamat kayo iti motor nga awan silaw na. Ay, pasensya kayo lakuman, nana. Ladingitag, tinapasamak iti pusayaw. Tingamin rason ni Buyet. Kat di na kano nakita ti pusa, ijay kalsada. Naimbag tapos sa gayam tinadisgrasya ni Buyay. Ay, impagarap ko laki din no tao tinatay. Saan mo gayam? Kahit nagbayad dagiti naganak ni Buyay. Anya pa'y ngay. Alangan mo't adwa kami, ngagbayad. Inton maminsan, di mo basta ibat-batilatan ti tulbek ti motor mau. Way, nadidigra ako nita. Tinasaya at pasimpayo ti papilis ti motor. Kan kang runaan na. Itugot mo ti lisensyam, iti sa dinuman a pagturturungap. Ay ulitek ngay bagamanan ka baranggayak ida. May sapay nga ordinansa ti barangay tayaw. Kahit maiparit nga agmaneho dagiti minor di edad iti motor, wenno lugan iti kalsada. Diyo kumaurayan ama disgrasya ti tao wenno mismo ada kayaw titiliwen dagiti pulis. Sakay tumanin agnakaman. Agnakam kayo itan ken agbalbaliw kayo. Enteng, awan madlaw mo ita. Apay ka di ba nang? Awanan dagiti ubeng akanayon alumabas an nakamotor iti kalsada. Isu nga ron amayat ti iigupak ita iti kapi. Maragsa ka na. Nasaya at met, no ipangagda ti ordinansa ti barangay. Ay rumbeng lang akas tabanang. Tapno awan report kadakwada. Ay katwen Binagaan nga min dagiti pulis dagiti daduma akabarangayan tayaw. Ano adda makita da dita nga adda violation na. Ket alaan da iti ladawan. Sada i-report iti opisina da. Nasaya at met, tapno agbuteng da. Kasano nga'y kagawad ko anang? Adda ka di pa'y manggagyaw nga agpatpataray iti motorsiklo iti disoras ti rabi Ay na, kamaudyanan na. Awanan ko harog. Iso ang makaturog ak iti nasayaatan. Nagbuteng da siguro iti napasamak. Nagdinamag ngamin tinapasamak ka ni Buyet. Day, kwarog. Ada kamot gayam ditoy. Unantay, mayatain. Awanan dagiti makatitilang ang motorsiklo dagiti minor di edad di takalsada. Awanan ti agkaralabas. Ay, day. Pare ba dong?
Si ka maggayam? Dahil mitmon? Ay, huwan maray. Kan nadamot ang lisensyak. Kan nadamot ang silaw ka, maray. Ay, dayta ti mayat, pare badong. Awan kas iti agtulnog kayo. Nakamiris kami mutan maray. Kan surya, noon nakunak iday. Ano umapal lang ni parinteng. Tawan mo motor na. Suray, maray. Ay ket, agyamanak no nakaamiris kamot laeng pare badong. Panunutan nyo kuma, para iti pagimbagan tayo amin ti aramidan ni Inteng. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Puto kay mana, may der. Wan, Nasayaat. Mga lakto iti merienda may ka ni sekretary. sige, alam aminan, takanin nyo kan ni sekretary. Pwede makaungat ka. Amin lakit din amaluto dito'y balay. Ipadawat mo. Nalabos mo dahi ta amin. Saan mo't Numaminsan lang mo't. Kasla mamati ak iti chismes. Ngaan niya? Adda ka no relasyon nyo kan ni barangay sekretary. Anya? Ha? Ay. Saan apod no dahi ta? Mayat ti banding da kapitan kan ti sekretary na. Pag kunaamat iti dahi tamaray, Katno ka na yun da nga agkuyog kini sekretary Marikwanang. ay ka natural ata sekretary na nga rod. Ay! Iso asa anak amas daaw no na-develop tirik na dadwa. Ay agtal na ka man marituyang. Tila lablabi demot. Idi na minsan, nakita ko manin ida nagkuyog ijay ilay. Ay di ka man. Makadanon day takan ni Maribanang. Sige ka. Amunan kaimbag akon kunkwana Marikwanang. Anya! Ay! Mabalin ka de. Pakitype mo dagi tayo, Secretary Juan. Anya! Diyak pa lang nalpas na gituin, Kapitan. Trabaho yung matdayta. Uray na. Pakiraman mo, Secretary. Tada papanak. Jak masangaw. Di ba'y ka ag-overtime man ang tao dito barangay hall? Isa na balay ta. Tulong mo at kadagiti tatao ter aramidin tayo. Sa bagay matkit di Di kagdanak. Tamang yagto ni Kwarog iti pangrabyam di tayo, Secretary. Ay, hurumbang laang, Kapitan. Isa na balay. Intun umay a barangay meeting. Kasaritak ni treasurer tayo. Tapno gumatang tayo iti may sa computer ti barangay. Wala, Kapitan. Tani, marigrigata nak dito oy. Apay na panamaya. Kwa, napanak si Mirip di ta barangay hall, tanakasilaw iti uneg. Kay, Nakitak manin ada kapitan ken ti sekretary na anijuan. ay susapaw. Dudwa dalang iti uneg. Kan nakarikap pa'y ti ruangan da. Ay, tila mapanpansin mo, tuyang. Agawit taki din. Ay na talaga aluklukwanon ni kapitan ni Maribanang. Uray man adda iti uneg, no awam mo dakis nga aramidan da. Imposible mo't ngawan Ay, aksar din ka, tuyang. Saan nga umdas nga ebidensya da ita? Anya ti ko na marituyang. Masaksak tanak mo, numakit-kitak ti panagkuykuyog da adwa maray. Masigurado nga da relasyon da Kapitan kan Joan. Ay, kaasimot ni Maribanang, Marikwanang. Talaga mo't nga agsakit tinakam mo Siyempre mo't takumari nga raw ni Maribanang. Ay, naunay kan. Di mo pa'y mat na panagnakan no puntaw no saan. Ay na, da relasyon dadwa. Apay, di kay makadlaw. Ay,
May samot aparikot dayta na natuyang. Ay, wen nga road. Mapanakit din iwarwaras nga da relasyon da ang kalinteng kan ti sekretariana. Wen nga road. Mabati mo't tandag iti daddo maakakalugaran tayaw. Kasanwa di ta mamatay, kat bakbakitanin ni nanatuyang. Wen nga road. Bakbakutan at chismosa. Imbag kumano pudnaw ang umsan mait. Nagrigat lakit din ayati agbalin a kapitan numaminsan. Ket gapu tadadaal day ta computer mo. Isumot ti rason amapan ka iti barangay hall. Ay kapilitan na mapanak iti barangay hall ah. Dua kayo manan kan ni sekretary nga ag-computer. Ay agtal na ka man. Don't pollute my innocent mind. Ket day ta ti iwarwaras ni Marituyang. Anya? Wen, adda ka Ay hostown. Na Aramidin may kani sekretary ti trabaho may. Sa balikid din ti pangipapanan niya. Ay just ke. Hey, unay ki din ti kastoy abiyag aya. Kasano asaan nga agpungtot ni Kapitan Maribanang. Kat awan mo't kinapudno na ti chismes may papan kadakwada. no kasta. Awan kinapudno ti ibagbaga ni Marituyang. Awan, Maray. No agkuyog daman, para dayta iti trabaho. Amok kit di dayta, Mare. Dayjay tumot ngamin a Marituyang. Ay, di mo ngamin patpatyan day di amari tuyang. Nasayaat nga rod no awan kinapudno ti iwarwaras ni Marituyang at chismes. Kinapudno na. Atap lang ni nanatuyang dayjay antibanang. Anya, Awan mading aramid ni Angkal. Nasingbot ni Angkal. ay, nasingpot lang siguro nakaturog. San mo tantay? Kit nung babantayak ni Angkal Linting iti barangay haul. Na, ay, nasayaat nga rod no kasta. Kunaklakit din no agpaisaw. Iswadi kayagdana gantay. Ungtakan ni Angkal Linting no bilang tagaramid itisan nga umnaw. Sige, agyaman ak no awan kinapudno ti amin, kwaraw. Pasensyakan inteng no nasaktak ti riknam. Ay agyaman nak. No nakaamiris ka mo ilang banang. Ngem iti kanito amadok talak nga agpaiso ti amin. Agalwad ka. Trabaho la ti pagkuyukuyugan may kani sekretary. Amok dayta Hanggang tijak kayat kat iso ti chismis maipapan kada kayo. Ay aramid la dyan ni Marituyang ta umapal da ngamin kay. Kasta, Saan ngamin na nagbalin a kapitan ni Pare Badong? Tapno iso ti nagbalin kuma a kapitana. ay, So abay amom. Agumada dita. Mamatiak. Maumadan tumila. Magbati kan tuyek. Kasyak, ti mapan mangilako itinating ta. Naa, kat no sigod mo't nga agkuyog ta amapan aglakaw. Magbati kan ko na nga raw. Siyak lang, ti sumabat, iti bayar. Sa balin samot itan ti bayer tinateng ta. Wain, sa balay. Saan nabayagan ngayon malisak? Nagbarat tumat, jay sigod. Mala, mapanakon. Ang mga nagururay itan ni Kwa. Malala, inakon. Naa, Awan ti pare ko. Ta addamoten may sa computer tayaw, Secretary Joan. Talaga, Kapitan? Ewan. Kun mabalin mo lat ngayawid. Urayawid mo di balayo. Tapno nalaklaka no adda masapol nga ipalpas mao at trabaho. Ay, maragsaka na, Kapitan. Iti kasta, saan ka unay marabrabyan dito'y barangay hall? Agyaman ako unay, Kapitan. Napiakan niya ka. Uray ag-overtime mak dito'y. Uray sagpaminsa. May simba akong ti computer mau. Nag-asat ka Tamabalin mo ti ag-computer ditaw Wan, manong kwarog. Ngam, isublik mo't lang iji barangay hall. Una, takukwakit nga ro ti barangay da ito yung computer. Nasayaat mo't. Tapno saan kami ang machismis ka ni Kapitan. Ha? Amaw?
Amok Jak lang kami nagtagtagari. Ninanatuyang ti amo ka mangiwarwaras iti data chismes. Wan nga rod, sobramot dayjay abakot. Ang kalinteng, Apay ka di ko raw. makitkitam ka di data sarsarunwan ta. Hindi mo't pare ba dong data? Unmag, kat ang dasal-sal na bahay na babae. Ang saan mo't aninanatuyang. Iwan na niya. Di apay na. Ta sa balimot tayo. Papananda nga ta. Numuna ta nag-sweet da magmag na iti sidewalk. Nagagdapay. Ay, sada nagsina. At damot gayam ilimlimang ni tahata ba daw? Naggapuan man nun ayan ni Kapitan. Siguro nagsarak da. Sino kumamot nga iti kasinarak ni Angkal na natuyang? Kahit asino kumapay ngay, no saan ati sekretarya ani Juan. Anya? Bagbaga ang mamut ni Uncle mo si Kakwarong. Ay na, marituyang, ni kabadong tirumbang nga bagbagaam. Ha? Kinapudno na. Nakita mi kini Angkal inteng ni tata ba daw? At dasal-sal na bahay na babae magmag na iti sidewalk. Anya? Pudno dahi ta, nanatuyang. Adakon, tuyang. Ano ikaw? Ayop ka ba daw? Apa yan? Nabigla ka mo lang ang agsibat. Ayan ti babae, ma! Anya? Ada nakakita ka na kayo iti babae, medyo sidewalk. Awan ti babae, tuyang. Di ka naglibak pay! Tamis mo ada kapitan kan kwarog tinakakita kan ka. Anya? Inuy-uyaw kulakit din ni kapitan. Tagayam oray si kabal. Taga-ano nga iti babae ni Pari Badong? Taga sa bali a barangay. May sa abayar matla ang tinatang. Anya? Kanayon na nga agsara ka ni pare ba daw gapo iti natang. Ha? Hintun kuan. Napanda nagkapin. Nangan. Kasya ako na-develop dan Wine, aklunek. Ada babae, tuyang. Anya ita? Ay salbag ka ba daw? Awanan kay tibain. Anya? Makitak lang day ta babae. Sipat-sipatang. Ay panawag ka man lang. Makarengreng ka. Badaw! Ay na, kapitan, tulungan na kuma. anyat may tulong ko marituyang. Bagbagaan nyo kumanibadong kaw. Ano mabalain, sinaan nanti babae na. Anya? Ay, diyan kaya tapanawan nibadong kapitan. Ay sige, taumay kami kani kagawad ko nang. Ay naagyaman na kapitan. Numay kayaw takasari tayo ni badong kaw. Di kayag danag. Kaya't kumati tumulong para kada kayaw. Kaya't ko ang mabagbagaan ni badong. Ngamday to'y kumaakit tay makuna a closed door numabalain. Mapalin mo't kata, marituyang. Tangay naklon mo mati nagbasulang paray. Kawan kas iti agbalbaliw kan. Paray, Was-was sa mong ti relasyon nyo, iti babae, kitag subli ka, kani marituyang. ay uwan paray. Very good. Maragsakan ako na inukasta paray. Kinapudno na paray. Nasulisog aklay. Ala, dumawat kanto iti pamakawan kani marituyang. Ay uwan paray. Ikarik na ita. Unayuan niyang kalinting tiyak babae, nimot gayam tata ba daw? Ay, wan nga ron ko araw. Mababainak kin ni kapitan. Nagbanlatak mutla kada kayo, tin chis-chismis yaw. Ha? Di kayo nga nag-chis-chismis iti diyo pa'y napanagnakan, nana. Wan nga ron ko araw. Agbababawi ngam naladawon ti amain. Nagdapay gundawa yung agbalbaliw, nana. Ko araw. Nagasat kayo Tanaurnos na kayo ni ang kalinteng. Tanusan,
Amangan no agsina kayaon kini tata ba daw? Anya, nagkidawak matkit din ay iti pamakawan kin ni uncle mo. Nasayat dayta. Kahit pagadalan nyo dayta na natuyang. Wuna, tapinadpadakis ko idakan ti sekretariana. Kat di ka hagdanag. Man nakawat ni Uncle Kao. Wan ko araw kat pagyamanak unay, tanapakawan nakmutkit di ni kapitan. Basta dayto'y titandaanan niyaw. Awan nasayat nga itdain ti pa nagchis-chismay. Ay nanatoyang, nagbalatakan ka ti kinatismosan. Ala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Junren. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ay, kakabsat, no adaman ti may sa ibalanday isaan pulos na awanan ti riribuk, isu daytoy ibalanday ni Kapitan Enteng. Itirugi, kaslabya sa lain amin, ada adig igot ti kape, ada ad sarsarita iti sawo ti balay, ada ad labas imotor iti kalsada. Ngem ay dinala din iti imatan ni Kapitan Enteng kada diti ubin aad patpatara iti motorsiklo iti labi, ay apo, dito yan nangrugi ti panagkulang ti tawaken, nangrugi ti panagkintaed ti puso. Ta saan na ang imoto at ti makita ni Enteng, makita na ti peligro, makita na ti ubing aawan pa ilisensya, awan pa'y umiso ipanunod iti kalsada, niyem agkaskas dao, kasla na laing dan driver. Ada pa'y daditi awan helmet, ada pa'y daditi ad taluha ang kas, ada pa'y motor, nakadanadan iti kasiknetan na awan silaw. Ket no dunggid ka, kasla katawa-tawa iti umuna, niyem no pananotem inainbad, kasla ad daladawan ti disgrasya, di nakulkulan laing ti may sa isigundo tapno ad paiso. Ni Kapitan Enteng, kasla agan anaw, niyem iti unig na, adda nagunay. Kuna na naada o dinan sa ti barangay, saan ay mabalin niya agmaneho da diti mayno di edad iti moton bueno lugan iti kalsada, nan namluna no awan lisensya ken awan protected G. Niyem kas iti kadawian iti barangay, ada met da diti ad pakaamo, ada ad pakatatawa, ada ad kunachi itaramet iti panagskwela da, ada met ad kunaji, nalakalain dyan ti motor itak, gaputa na babati preso. Ay kakabsat, dito iti masakit. Tano da duma, iti panagayat da diti naganak, malipatan da nati pananted iti ubing iti banad isaan pay nakayaan, saan tulong, no diket may sa ipeligro. Mabalin na kayat mulain isaan maladaw ti anak mo iti klase, niyem no agawid data, ibalasang bueno baro nakasugat, ada pay kadiserbi tinaladaw bueno nasapa. Ada pay ni parebado, na isupay ket titikas la agaramid iti umisundyan masapul pay pabalaw. Ada motor na, niyem dada LT headlight, awan pay na isagana iti papeles, ket no dumdid ka iti panagpaliunat, ay apo, amum ikayat na laing ay malusutan ti ordinansa. Saan na kayat i matiliw, saan na kayat i mairaman iti violation, niyem kasla saan na amo diti aramid na ket isumet laing ti manyasideg iti disgrasya. Ni Enteng, saan ay nagkulan iti pananipalagit. Kanayon na naibagbaga na iti assembly, kanayon na naipaladip kada diti tao, iti kalsada ket saan dapagay ayam ti ubing. Ndiyem no saan ay dendyan ti sao, at serbi i maestro ti pasamat. Ket data ti nakabutbuten. Iti labi, idi kasla agulimit ti barangay, ada motor na usad, ada ubing inad patara, ada kalsada di narugit iti kasiknetan, ken adami sa ipusa di saan i nakaamo maisuti at balin ipakaamo iti amin. Ni Buyay, ubing pay na elaman iti aksidente. Saan itao tinadisgrasya,
pusalain, niyam uray pusalain ti ibaga ti daduma, ti panagbutin iti puso da ti tao ket kasla tao tinatnan. Ta iti data di kanito na amiris da, no data ket ubin. No data ket lakay inaglablabas. No data ket inaimano awit iti anak. No data ket may sakada kayo. Ay apo nakarusot ti panunutan. Ket idi imay ti makin kukuha ti pusa, nanted da iti bayad, nanted da iti pamakawan, niyem tinapatid ibayad ket saan na ikuata. Tinapatid ibayad ket ti panadbasol drinik na da idi na amiris da ti panadpalubos iti minor na admutol ket saan niya ayat, no di ket pananibaba iti bayad iti peligro. Dita napigsamanan ni Kapitan Enteng. Saan yan ibasta pananipalagit? Binili na dagiti pulis ken dagiti barangay tanod imanmatmat ka dagiti ad-violate, nanala iti ladawan no masapuy, ken erapot iti opisina. Saan tapno batbuten ken laing dagiti tao, no di ket tapno maadalanda. Taadda panawen iti disiplina ket saan nga agbalin inaimbag no saan nasakit iti damo. Adda dagiti masapun ga adbuten sakbalinda agbalbaliw. Ket idi nagtalinad natal na ti kalsada, idi awanan dagiti ubing rumalabas na adpatpatara iti motor, idi makaidliten ni enten nga awan ti panagdanad, ay kasla adda baset baligi ti balanday. Ni Badong Med na idi una ket adliklit na amuan na di saan ipakabainan ti panagtulnog. Mas naimbag ti mapaltiinan ti kinatalsit niyem ti maipatay ti may sa itao gapu iti panagpabaya. Niyem kakabsat, no panagpabaya iti kalsada ti unmuna dariribu, ti sumaruno ket panagpabaya iti dila. Ay, ditay met ti may sa iklasa ti disgrasya, niyem saan ay motor ti maglugit. Sismes ti maglugit. Iti barangay, may salain isilaw iti barangay hall iti rabi, dua itao lain iti uned, ket kalpasanat, at tartarayan ti istorya kasla apoy iti mula. Ni Kapitan Enten ken ni Secretary Juan, at lablabaho lain kuma, at bapaudi gaputa ada masapul na ipalpas, ada dokumento, ada meeting, ada computer, masapul iti serbisya ti tao. Niyem iti matadagiti manadipagarup, dayta itrabaho ket nadbalinda relasyon. Ay apo, kasla iti barangay, no ada lalaki ken babae makita na agkuyog, adon ti adpanday iti istorya, kulay awan pa iti pudno. Ni marituyang ken dagiti daduma, nang rugi inaduduat. Apay adadalain ay dua? Apay nakarikat ti ruangan? Apay rabi? Ket no ti puso ket napnuan iti duda, kulay ti panagsilaw ti bumbiya ket adbalinda ebidensya. Ni Mari masaptan mabain makaputot. Tano adasawa ka, saan ibasit ibanad ti makandig ka ti inalafi mo ket adda kano sa bali. Kulay no chismis laing ti sugat na ited na ket pudno. Ni Kapitan Enten, masakit met tirik na gaputa ti panagserbi na iti barangay ket isupay ti nagbalin erason tapno padpadaksan dagiti tao tinadan na. Dita mo makita nga ti chismis saan na inda ay ayam. Nabalin na hidadaelan ti pamati, nabalin na ilandasan ti pamilya, nabalin na hipasakitan ti tao isaan met nagbasoy. Niyam inkapay kita anti eroni kakabsat. Idi maipakita na awan kinapudno ti ibagbagada maipapan ken Kapitan ken Secretary Juan. Idi na amuan, trabaho laing data, idi nagapupay iti pandiat ay mandatan iti computer para nalaklaka ti serbiso, kasla na ulnos ti may sa itaset. Niyam saan pay nalpas ti leksyon. Tadagiti na walas iti chismis, nakasarap manan iti sa bali ipagarup. Itan, ni para bado tinakita da ikasla at dakadua ibabae iti sidewalk. Ay, data meten. Dagiti matay ginasanay mga miris iti basol ti sabali, at balin inapardas imangukom. Niyam dito'y gundaway, adda pudno masapul sanggoan. Ni Bado, adda met tinago. Adda babae itaga sabali ibarangay, ken ulay anya pay ti lason, na amuan ga agkasalakan da ditoen ignadbalbaliw ti tuno ti drama. Saanen na in ikatawa, saanen na in ipananiladawan iti barangay. Adan asawa mabuteng mabati, adan relasyon mabalin mabulak, adan nalaki masapul at pudno sakbay inaladaw amin. Ni Marituyam, na idi agwarwaras iti chismis maipapan ken Enteng, isumeten ti adpakpakaasi matulungan ni Badong. Ay, kaslakas to'y ti biyad kakabsat. No daduma, ti dila na nasugat iti sabali, isumet laing ti mangkid daw iti asi intun ti bukod balay ti atkudkulang. Ni Kapitan Enteng, ulay nasaptan iti chismis, saan na ginibus ti tao. Saan na binaybayan.
Pinadas na paingaaywanan ti pamilya da kinausap na ni Badong, himnap na ti ruangan, saan tapno at tago iti dates, no diket tapno maibaga ti pudno isaan maipabaon iti panakaibabaing. Kuna na iti iaamo, no ada relasyon iti sa bali ibabay, waswasam data, agsubli ka iti asawam, dumawat ka iti pamakawan, ken at balbaliw kasapbay imadadaal amin. Ket ni Bado, iti kamaudianan, nagbabawi. Amo na hinadbasol, amo na inasulisog, amo na mabalinda inikat na titan na iti balay danyam adapay gundaway. Adapay pamakawan no pudno ti panagbabawi. Adapay panakaisalakan ti pamilya no ti tao ket ad pakumbaba, ad pudno, ken saanen ulitan ti basol. Isuwa deto'y spaset, buray ada tawa ken ada katawa-tawa ibanat, nasakit ti puso. Ta ipaladip na kada tayo dua ti mabalin mandadael iti barangay, ti awan disiplina ken ti awan panaganad iti sao. Ti motor imated iti ubin ket mabalin nanala iti bayad. Ti chismis amated iti dila ket mabalin nanala iti talna. Ket no saan tayo haad nakam, nabalin ay ti masaptan ket saan na inti sabali, no di ket ti mismo ipamilya tayo. Kaya kakabsat, ditay tayo agadal ken Kapitan Enteng. Tinapudno i-leader, saan na ka ad patawa, ad pakaamo, ad pakaasi, ad disiplina, keno masapul, ad serbi isalamin iti barangay. Tinapudno tao, saan na ka ad kuna, awan basol ko, amo na ti panawan, dumawat iti pamakawan ken ad balbaliw. Ket tinapudno pamilya, saan inatal na daputa awan problema, natal na daputa adda panagpudno, panagtalit, ken panansalaknib iti maysa ken maysa. No naanti kayo iti paset al daytoy, no ada na adal yu maipapan iti pananiparit kadagiti minud na admutor, bueno maipapan iti peligro ti chismis ken panadlibat, ibatiyo kumati komentaryo. Nakiditoy i-video, subscribe kayo iti channel, Kapitan Enten Not, ken ibagayo kada kami, anya ti mas dakdakal leksyon para kada kayo, disiplina iti kalsada bueno disiplina iti dinar. Agyaman kami unay kakabsat, ken atikita tayo manen iti sumaruno ipakasalitaan.